Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 yang beranggotakan saya Dina Ardianti dan rekan saya Novita Sari. saya Sri Windawanti. Saat ini kami berada di Desa Silolaut, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara, tepatnya di makam Tuan Syekh Haji Silolaut. Sebelum berziarah ke makam beliau, kami terlebih dahulu ke tempat keturunan beliau yang merupakan pemangku adat setempat. Bapak Haji Ibrahim Ali menceritakan sejarah singkat beliau yang merupakan ulama besar. Nama lengkap beliau adalah Syekh Haji Abdurrahman Urahim bin Nakoda Alang Batubara. Beliau memiliki sifat pemberani, kemauan keras, cerdas, dan tekun. Pada umur 17 tahun, beliau izin ke orang tuanya untuk menambah ilmu ke Minangkabau Bukit Tinggi. Di sana beliau mempunyai guru ulama cukup terkenal yang bernama Selambek. Setelah masih kurang puas, beliau merantau ke Fatani, Thailand, Kedai, Malaysia. Dalam perjalanan, beliau bertemu dengan rombongan Sultan Kedah menuju Batubara Asahan. Beliau menunjukkan kemahiran bela dirinya, lalu Sultan Kedah menawarkan menjadi panglima kerajaan Kedah dan beliau menerimanya selama 7 tahun lamanya. Setelah itu beliau pulang ke Batubara tempat tinggalnya, dijemput abangnya yang bernama Abbas. Di Batubara beliau mengamalkan ilmunya untuk berdakwah Islam dengan mengisi kelompok pengajian. Dan beliau juga menikah dengan seorang gadis bernama Maimunah. Setelah 5 tahun mengabdikan ilmunya di Batubara, beliau memperdalam lagi ilmunya di Mekah, Saudi Arabia. Ia memperdalam ilmu fikih, tafsir, hadis, dan tajwid. Beliau juga menambah ilmu pengobatan. Setelah kurang lebih 7 tahun memperdalam ilmu di Mekah, Saudi Arabia, dengan mendapat gelar Syekh, lalu beliau kembali ke tanah airnya di Batubara Asahan. Setelah itu beliau mencari nafkah untuk memenuhi kebutuhan hidupnya di kampung Sikosat Mati Tinjuan. Beliau dan keluarga mencari nafkah dengan bertani. Setelah itu beliau menjumpai Sultan Asahan sebagai penguasa negeri Asahan, memohon tanah lahan Asahan yang belum dihuni. Dan pada tahun 1900 Masehi beliau memohon izin kepada Sultan Asahan yang bernama Tengku Adil untuk mendapatkan lahan tanah kosong tersebut. Setelah itu Sultan Asahan memberikan lahan tanah kosong Silolaut kepada beliau. Dan pada tahun yang sama juga, yaitu tahun 1900 Masehi, beliau pindah dari Sikosat Mati Tinjuan ke Silolaut dengan 7 orang kaum kerabatnya yang ada di Batubara. Setelah selesai berbincang dengan keturunan Tuan Syekh Silau, kami langsung saja mengambil air wudhu dan berziarah ke makam. Makam yang pertama ini merupakan makam Tuan Syekh Haji Abdurrahman Silau atau Tuan Syekh Silau. Beliau lahir pada tahun 1858 Masehi dan wafat pada 28 Februari 1941 Masehi. Setelah kami selesai berziarah ke makam Tuan Syekh Haji Abdurrahman, kami lanjut ke makam yang kedua, yang merupakan makam istrinya yang keempat bernama Haja Maryam. Tuan Syekh sendiri memiliki 6 orang istri dan 12 orang anak. Setelah itu kami lanjut ke makam yang ketiga, makam anaknya yang bernama Tuan Syekh Haji Muhammad Ali. Ini merupakan anak dari Siti Maryam dan Tuan Syekh Abdurrahman. Semasa hidupnya, beliaulah orang yang telah menggantikan Tuan Syekh Abdurrahman ketika sudah berpulang ke rahmatullah. Selanjutnya makam yang keempat kami berziarah, ini makam anaknya yang bernama Haji Abdul Latif. Beliau merupakan anak dari Tuan Syekh Abdurrahman dengan istri yang keenam bernama Intan. Ada beberapa bukti peninggalan beliau, yaitu rumah adat Melayu ini. Rumah ini didirikan pada tahun 1901, rumah pertama yang ada di Desa Silolaut sendiri, karena dulunya masih hutan belantaran. Rumah ini bukan hanya sekadar tempat tinggal bagi Tuan Syekh sendiri, karena rumah ini tempat beliau mengajar ngaji. Selanjutnya, bangunan masjid yang kokoh ini merupakan bangunan yang didirikan oleh Tuan Syekh sendiri pada tahun 1901 Masehi.